Bapak Ibu fefu. Shalom. Shalom. Tuho daroma Lowalangi khöda ma'ökhö imane, itegu samini tödö Yesu. Yesus menegur orang munafik. Hadia geluaha wamini tödö andre, ma eluaha orang munafik. Orang munafik, so zobe'e kepanjangannya börö tami iraono, imane, muka nabi, pikiran kotor. Jadi, samini tödö ma orang munafik andre, na tafaigi zi kala moroi baero, mubaga. Tapi tödö bakha, lö baga. Da'ö samini tödö. Ba yakin sa ndra'o ba, ya'ita sowulo ma'ökhö andre, lö hadöi ba gotaluada niha samini tödö andrö. Amen. Si mane fa'ohahau zi kala da'e ba ohahau bakha dödöda. Amen. Hadia ia gamuata niha samini tödö nitegu Yesu moroi taroma Lowalangi andre? Si föföna sibai, ba ayati 3 irugi 4. Amuata niha samini tödö, ira Farizai'o ba ginötö da'ö, ya'ia da'ö, la'ohe khöra huku zatua. Hadia huku zatua? Lö tola manga na lö mofanö. Isai, ba baga ufaigi da'a ba masa-masa pandemi andrö. Lö tola manga, tenga manga la'agö na lö mofanö. Ba na no möi ira ba hari bale, ma hezo la'otarai moroi baero, tebai manga ira na lö mondri. Eluahania, tebai manö möi bakha ba boto da'a andre, tebai manö itörö bakha ba wada andre, gofu hadia ia zi so moroi baero, na lö hadöi laheta ua ba wa'ara'i-ra'i. Tapi i'ombakha'ö Yesu, imane, sindruhunia nifaha'ömi andrö, ha ba wangehaogö tanö baero. Padahal somasi Zo'aya ni'ehaogö si oföna moroi bakha. Na möi ba gosali, ba harus ua la'ehaogö sibai. Coba tö ni'owalu ba lö pernah u'ila ni'owalu. Möi ba gosali lö bunga. He jelas ba dia apa-apa, pokoknya ini lengkap bunga hukumnya ya. Hadia zamakhoi da'ö? Hadia zamakhoi da'ö? Niha. Padahal nifakhoi Zo'aya, tödönia ni'ehaogö na möi i'obrasi Lowalangi. Da'ö zabölö penting. Tetapi lö, i'otarai ndra Farizai'o me föna, ena'ö moroi baero ua. Andrö niha ba lomba-lomba, i'ehaogö tanö baero, lasese lawa'ö. He aboto bakha, he aboto baero. Hadia geluaha da'ö? He no ranga-ranga ita bakha. Bakha ba keluarga, he mobaku biko-biko högö, jika talifusö. Pokoknya fete tabaero, no tafejao tasida möi ta'uwu sa'ae, kata. No so ami ira ina. Bisa biko. Ye. No fa'uwu ranga-ranga no ni mane. Akigu ya'ugö le ta'owai domeda. Ana tenga ia wadai ba. Tola aboto bakha, tebai aboto baero. He mowalu juta-juta bakha. He mowa'ududu ita, he mowa'ududu. No feta ba gosali ita dulu sa'ae. Na mangawuli ita sudah nyata tohu. Cocok sih udah. Wani bersih ke moroi baero. Ni'ila niha zabölö penting. Betul, balik saya. Na föna niha tarulu. Ba kadang-kadang maligi rame. So niha, na ofeta wa rame-rame, kalau fahede. Tapi na iya ira, dan kalau ini, na kena wera. Lucu kali ya. Ulai-lai apa mau fahede. Fasinga mengalis si amin. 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 Tao ira gila ngawuli. Oh ira, oh ira, oh ira, kawaga. Padahal no gaboto bakha. Hayo Yesu kada ma'ökhö, berarti lö atulö da tawa wara we, Bapak mefede, mene-mene. Eno bu, ya boto bakha, ya boto baero. Salah. Böi aboto bakha, böi aboto baero. Da'ö zomasi. So. Eno bu, na itaria so jaga boto ma'ifu, berapa titik? Ena'ö dania keluar sa'ae bakha. Sa ita sowulo, ma'ökhö. Börö i'ombakha'ö khöda ba ayat kedua. Me inötö la'ila ira Farisai'o, ndra nifahaö Yesu, manga lö mofanö, osili höröra mege. Ba da'ö bisa sese alua khöda. Osili ita maigi-maigi soro ba baero. Lö baga ya. Fada imane Yesu, "Bangsa ini memuliakan Aku dengan bibirnya, padahal hatinya jauh daripada-Ku." Ndra niha da'e, bangsa ini, banua da'e, lafosumange ndra'o bebera. Tödöra ba no andrö khögu. Percuma mereka beribadah kepada-Ku. Si lö eluaha lafalua sambata khögu. Me famaha'öra, famahaö niha. Taroro me dania korupsi. Contoh. Ah, ya, sa dania tabe'e satuania Keriso. Justru niŵa'ö Yesu lö. Obe dua dua. Törö-törö buku ba zinatu semana. Fameme kefe so ono andrö. So sambua gereja da. Mane khö pendeta, "Ibu, böi ökhotbah khö wangono kefe lah, na lö ina warga jemaat andre ba samono kefe fefu, selalu ba koperasi." I'otarai BPH-nia, koperasi. Numalö warga jemaatnya, koperasi. Böi de bude, udah, bergaji mah moroi ba khöra. Mane göi pendeta da. Terserah dia nih, wah, khömi böi fono kefe. Tola sa möi mangehalö mo zamono kefe. Coba dale. Tola. Hadia i'ila ka fao? I'ila. Tapi kadang-kadang ibalugöi höröda, hörö wamatida, börö hörö jasmani tamane, na wögi kayo ya, igi wa kamelania. Hana na falimo-limo, aero falimo-limo ya, ba limo satu ka gereja. Hana ifono gefe lifono satu gefe gereja. He ta'ila-ila. Lö. Lö tate. Lö micono ita me, ena'ö ba molakhö. Ena'ö molakhö. Na ba jemaat andre mana sa lö tatemui zi mane. Eluahania udale. Ira majelis kina mahasiswa saja malutu, börö so nia mistu mege fe maku-maku. Taheta saya. So mahasiswa dibersihkan. Dari batul dari. Na no baga moroi bakha. Baga zi kalua. Wah. Mane khöda mangö. Oföna ita moroi bakha. Ehaogö moroi bakha ne. Ena'ö ba ginötö tafosumange Lowalangi, tenga ha be'eda samosumange ita. Betul-betul i'otarai dödöda moroi bakha. Tafosumange Lowalangi sauri. Amen. Si dua. Imane, so khöra huku, no maksud ai. Ayat 10 irugi 12. No iŵa'ö Moze, fosumange namau awö ninau. Ba na so zangelifi amania ba ma'inania, ba si mate. Ba ya'ami ba miŵa'ö, na so niha sango'akhö namania, ba ma khö ninania, korban. Ame'ela sumange geluahania. Zinema mau khögu ena'ö, ba lö sa'ae ömönia khö namania, ba ma khö ninania miŵa'ö. Ba tobali, lö guna daroma li Lowalangi sa'ae mibe'e, ba nifakhoimi andrö, nikhoi dödömi. Ba oya ngawalö na zi manö milau. Hadia geluahania? Imane. Ira Farizai'o na. Na so zango'akhö namania inania, imane, "Epa, ema, biaya kefe ni'oguna'ögu me na ba wondrorogö ya'ugö. No ubali korban, no ubali sumange khö Lowalangi. Niha si manö, lö mo'ömö ia sa'ae ba wame'e soguna khö zatuania." No iŵa'ö sa Lowalangi, fosumange namau awö ninau. Eluahania ba da'ö tenga fosumange manö, si mane iŵa'ö me na be hormat tenga da'ö. Tapi tarorogö, ta'omasi'ö zatua. Tapi imane Farizai'o, so lö ba gosali manö. Na we'ö be game'e lamö bakha ba gereja. Tola lö sa'ae fosumange namami. Tola sa'ae lö omasi'ö ninamö mane-mane khönia ema. Nibe'egu khö no, me aga bongi, mina niŵa'ö pendeta si otu sara bawa. Ya ame'e laku. Fakhö manö wöma khö Lowalangi geu. Andre imane Yesu, mi'ositengagö daroma li, ha ba wolo'ö nikhoi dödömi. Jadi peraturan niha menang. Cuman sampai meya, ira fadeta. Kan ita udah ada Farizai'o, so pimpin-pimpin. Semua pakai daroma li Lowalangi. Mane fadeta da, tola sa'ae lö niha bapamu. Ada tujuan. Buana to wolo kefe ba gereja, ba abu saudara, ya fadeta. Da'ö gewa. Tola namamö famainamö arakha mate, ayo. Ya, jauh lebih penting adalah rawan. Ira sohalö ba. Imane ba, tenga si manö. Faoma ufalua, be'e sumange khö Lowalangi. Tapi lö omasi'ö göi zatua. Böi ha börö wame'e sumange khö Lowalangi, ba te'ero dödöda khö zatua. Aku tahu. Lima hana ba itörö dödö Yesu. Berarti ba ginötö da'ö, ya'ira andre abölö fosumange zatua. Abölö omasi'ö zatua. Ani ba Yesu no paya ira Farizai'o da'e. Lafaelungu wamati niha. Hewisa lö omasi'ö zatua sa'ae, asal labe manö game'elara ba dosa. Ibasu'ö niha si manö da'ö bisa. So manö. So. So. Na fatörö khönia lese dara, iki bua ibe. Tapi na amania inania zanguma'ö khönia sadania gefe si sase, sera iŵa'ö lö'ö. Lö'ö. Ena'ö bisa mahori, no be'e melagu. So niha si manö. Tapi ba khöda böi si manö. Amuata zamini tolo da'ö. Eluahania me game'ela, ena'ö terkenal ia. Oh, ija dodo. Wara sa'ae lö mifili dosa kan Keriso ya, oja, lö ba me'ela, ba kota lami göi, ah. Coba me'ela mi dafa 20 ribu khö. Ibua. Jadi, ira Farizai'o da'ö, la'usahakan jemaat, ena'ö böi ba ni'ila niha. Fayaŵasa bale. Pokoknya, wah. Hana musi do gereja hitam, iso, ama börö ia, bahkan Allah. famusi dödö. Lö gefenia yaŵa wangehogö. Fefu dola-dola andrö ölö namania. Ayo, khönia lau. Imane sa dania inania, "Yomo. Ino ku da'ö töra ribai, jadi ba fege dania so kalame ma'ifu. Made koi so puyu-puyu andrö bale malapis, madada, ami iki ba lawa-lawa demi nani." Ino töra ma'ifu dania. Atau lö kefe saboto. Kefe saboto mana fefu. Lö famuli ke cokalo. Farolo dödö ita si so satua nasa. Tapi tahu lurus saja. Amin. Masalah begitu balik samini tödö andrö. Coba dania, hadia gö namagu zomasi mena, hadia gö ninagu zomasi. Coba tangira-ngira zi mane. Mege si lö mau sebenarnya masalah sedang ada mungkin orang masih kita selalu capek kalau luar sini. Lalu masalah ya belum lagi mau fege, tes lagi mau fege. Mane-mane, sugi acara dan misra itu mau misalnya. Iya, mena ke mama kuat. Cek dulu dong. Imane nohe dua na tuhare ke mama. Oh, pada mana? Wah, ini. Nah, lalu, oh, itu saya. Oh, kuda deh, na lö anyo hegu. Ah, bale. Hadia sabe ma sobuyu. Ya, ne kan, sobuyu. Oh, ngira-ngira itu mege lö, mana pakai belanja. Hadia, gak mamaku de sobuyu, tatu no benya bubu imane, so ke kepada abu buat. Aso sa jauh gak benya buyu-buyu. Mana linga, nggak sedih, nggak tahu hari, mama, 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 jauh, buka mulut. Tölu, langsung, ijo so. Coba kita ngira-ngira itu. Tuh masing-masing yang ijo ayasa. Ini apa itu ada ya? Oh, saya benar mengaku di dalam. Tahu ijo pernah ke Zoaya. Ini gimana lalu Zoaya? Ini gimana lalu kenapa Zoaya? Ini ke bapakku kita, ke mamaku kita. Ha, samuso-muso dödönia. Tere-tere ke baju lalu. Mana? Na lö wela oli barunia. Ayo, amane. Hala, mana nuka soya. Umane sie, börö, ilo monuka dan nalo be ba mana le batu. Kembali batu. Mene na ke. Alo. Mau bo baru me miko olo. Ada saya. Apa tahu dia ifa lali baru batu. Ini mana satu orang kadang-kadang. Baru-baru me fulu fakeno. Ijo ide ita sawi wuyu. Coba. Paham. Oh, tahu anu sama paham. Berarti pakai kami so. Leke, leke, itu baik, kasus satu leke. Barunia mihoga fafi, barunia harus. Harus gagati bawa siapa, bukan lepas kamu siapa. Penting dah. Fangomasi'ö. Tapi samini tödö, furi so. Si so fönania wöi, ena'ö la'ila ia sato. Molakhömi, terkenal baik. Nah, böi si mendrö. Moroi ba. Ena'ö, famalau si sekian, moroi ba kha ba nomo ua. Ija e? Moroi ba kha ba nomoda ua, awena ta'ohe baero. Ya, ebo ndra'aga renia si sökhi ama. Tarugi kedua, mai berita Yesu. Si so kota. Si tölu. I'ombakha'ö Yesu khöda ma'ökhö andre. Samini tödö da'a. Da'ö zaböli pentingkan ba gaji numalö bakha. Andrö tebai ta'una no mege. Harus baga. Tapi wa Yesu. Si ono rai moroi ba niha andrö zana'u niha. Hadia da'ö? Ubaso khöda ba ayati si 19 irugi zi 20. Dua laten. Imane. Si otarai niha moroi bakha. Ezo moroi bakha de. Moroi bakha ba dödö. Da'ö wana'unöi niha. Moroi bakha sa moroi ba dödö niha. I'otarai era-era si so. Zana'unöi niha iwasa. Ba fohorö. Ana ba horö manö niha na möi hadi era-era ba dödö niha. Uŵa'ö khö si so agu meneri. Umane khöra, "Ya'ami andre no baga-baga, lö niha tutu hada fulu ira börö me shift kedua da'e. Hada fulu ira börö so drama no me balok kata lo." Mane khöra, "Mirorogö ami wahe. Böi sa'ae migo'o lala niha me föna andrö. Oi, mane da'ö mane era na fohorö, fohorö, fohorö. Böi. Mane bawa khöra rono. Mane bawa gigi ame. Omasi mia. Lu. Padahal omasi lu. Baru rorogö ba uri." Niha mane ma'ökhö andre. Ala telefon ia. Oi, iröi nomo namania. Oi, ya ba nomo nono mantu. Oi, ono la heta be milo sima. Amen. Lö walu ina khö. Ai, mana mane lo. Ah, dia kabur dong ba nomo. Börö ba nomo. Iroro khö ba ba pea. Tapi lö iforehe ba dunia. Ada tuh hari gak pakai film. Baik, ono lagi. Ai, ba nono matua berarti ama. Lö göi saba. Coba nono matua mangolo niha mane. Oh, berarti apa mama sih? Fajaji. ma'andrö ba juju hilu. Ijadi pöhö ba zi bongi, tolono, ini habis cinta saya. Börö wa lö bakha ba khögu. Ada cinta ku ba talu bongi ba duhu ida. Ada duhu furi nomo ada börö duhu iwa. Ai koko itu motor na ai koko. Ah, tuli mane, oh, khile, oh, khile. Salah, salah, salah. Lö ami janur, bolo be, bolo be. Kalau matua. Me no mai bolo be, bolo be. Bisa bantu. Itu fangerangi. Artinya kita mau tengok baju tahu bom. Cek. Mau pada udah apa? Tenga mau bagunya. Nanti saya mau baik, ayo makan aja, Pak. Cek, tanpa mau bisa lagu biar kalau mau tahu. Turu ke turu degai. Ada lain apa itu, no? Egu, egu, namanya bagus, berita. Olo fodo, turu todo dega. Tanda bakal apa misi? Lö sopan. Ya, bisa kita perlu minta. Masuk. Hai, lö mana apa-apa. Nama nak aku. Nama bang juga dari mana sama-sama tengah ya. Saya kok kaman. Nah. Tuh, lalu bang saya apa teh badawi. Apa kamu ya, mana? Siapa yang mau dibahas jadi? Taruh, ya. Itu, itu masuk ke. Fanagö. So jangan ada seperti maritan. Sanagö bulu ba beliau. Lare. Sanagö cedega. Sanagö fau-fau. Oh, hao. Tapi kalau ada tenga sinagö, udah, na tahan aja tenga kena. Fanagö udah. Banyak satu. Bisa zi so kamu sege boleh apa kita? Na ditae-tae saya banyak apa? Na tak kali ini bapak orang mana bamiso bapak ada. Na masih lari bapak ni apa apa ni oh. Ai mi politiko ya katanya warga jemaat tahu jangan nurun. Na so niha sa'ae imane hezo so, baero mangawuli sadawi banio. Yo tarai kamu nia. No nihalö ba no satoru, yakinlah. Iya, jangan ingat ini. Tapi saya mane kenya. Ada yang jangan ingat itu banio. Ai fakara minanya. Mane maka badar. Siap sadau ke tawar-tawar lelo no. Dara tono mama, bapaknya satoru, baru tawar lelo. Sudah besar. Maka badar di mana tadi? Tadi mau. Ba fange, fange. Coba dia lagi tadi bohong apa? Ha, mai, bisa jawab. Pilih pakari. Oh. Boleh makan pakari dulu. Baru pernah langsung. Hana ba fejao pele pakari ni? No pernah matangani ni so. Hana fejao ba pele pakari? Alasan, no mabuto. Hana no mabuto, baru balas di pakari dulu sebenarnya. Ya kan? Fahorani no masodonga. Apa lo parah rasa? Apa yang rajin madu no mede kita? No nasa sodonganya. Ikawini dua namanya. Lö ainoa. Anu. Lö maka dödö. Namanya mana sebenarnya? Muka tembok. Lö ainoa, cek. Lö mana suka ketua ada ibu ada koyak sama koro. Ada jinu na rabako. Lowalangi zamafö'ö. Ada? Hah? Halöŵö gulidanö. Di situ, lupa saya, ya. Ah, mau beli bodoh gereja. Coba lupa ita. Na no mi'ila ya'ami iraono so orang tua mi zi fakawa. Maso. Ifali-fali tika jom malui. Mau mana tarorogö niha bagi tarorogö nama sama. Beku ba neraka. Politik. Cuma lihat. Na ladi hodrami, nanti sasar hodrami. Pakai hodrami kolo. Bisa orang mau berapa? Pase mulu, pase, no mila, isi mulu, pase. Nanya kayaknya, "Pa! Ikoni-koni lu sibai aku." Mana mama-mama ya? Mae. Aja malu-malu. Ada, ada. So, misal ada oleh. Di luar. Mangisa lagi. Tajago nari, jadi itu ya, udah dari telu ka pakai itu. Wih, talu na huta. So, baru kami sih, baru. Mereka itu. Ofajaji na ba, oh, da, oh, da, ibu. Na mofajaji, na ibadah, oh, foroma, udah, atur mau menegana. Ah, kalau foroma ibadah. Ba kadang-kadang ita talulu. Wah, kheu-kheu satu sogi. Abe itu, ada abe itu. Dengan urusan. Ya, ita semuanya sebenarnya cuek. Nah, coba mengalu, baru yakin mana ada ofa teman lama aja segi, oh, kode-kode, Pak. Ita, udah kode-kode, udah. Yesu sindruhu niŵa'ö danga goda tosa ini. Masa obe dongania. Pai. Fa'omasi gana'a. Ada fa'omasi gana'a. Keserakahan. Iŵa'ö mege ba daroma li andrö, fa'olu'a-lu'a. Ibawa dua saohagölö ba zafunia. Labagi manö dana sikoto, laga holi sa ba sikoto. Alo memang ada. Iba, apa udah? Apa lima ke? Ila papa lo pulang lebih mana? Apa? Tapi paling tidak ini, mulai ala sudah tangannya. Khö pulang. Khö pulang. So bagi nanti selalu mana. Lasu ana lakabu. No so jura nasa. Imane, bersoso sa sertifikat tanah. Imane, bikö atas. Eh, tenga ya'ia khö baku. Sa tenga ya'ia ba bae jura. So niha si manö. So. Eh, dia nasa gamuata si otarai dödö ade balas. Fa'afaito. Afaito sibai. Na ba nono eza faito dai. Musino lamane itifa moroi tufuri gelualu. Eh, tanda-tanda miföna. Ira ono safaito. Na ebua zi manö dania. Baru itu. Ada ira ono si manö ACC, ohe ba sekolah ba ngadu. No so khönia danö mö ba afaito. Ba me jofu-jofu ya tare ju tare ba afaitonia. Na tenga we ondröita namania ma inania, ondröita duania ma awenia. So baru, afaito situ. Ya, itohugö, falimoso. Lö manö itörö zi duhu, falimo-limo manö. Ada, aga here manö na muhede. Itohugö, femabu-mabu. Ha. Börö ba hafu tökana. Imane mege, tenga si onarai moroi baero zanabu nainia. Lö sökhi lamane ira bapa-bapa samadu-madu tuo, termasuk doni faro ibu li taunö ini hao, kan si otarai moroi baero mal baka. Iya, bakha ba, femabu-mabu, moroi bakha sebenarnya. Börö ba lö baga bakha dödö andre, andrö wa hulö mangisi tatamane ua ukhuni. Ua ukhuni nasa. Apa ba ukhuni sino ua ukhuni. Ba iŵa'ö, femabu-mabu da'ö, i'otarai dödö si lö sökhi. Itohugö, fa'afökhö dödö. So wönia safökhö tödö namanya. Tebai ira namanya no telu. Habis. Cuma nia luahan. Tanya su ya lu, benar rezekinya. Itohugö sa, fanandrawa si niha bö'ö. Aga lö se manandrawa. Tenga da'ö, ke wani wa'auna, no iföi luaha sai. So wönia sanandrawa-nandrawa. No dödö ba mo da mene, no iföi luaha tanö bö'ö. Da'ö wedu. Tamane mena khönia. Da'ö ubantu ndra'ugö ba lö ba halöŵö. Ilo manandrawa. Eh, no sepadu, börö me pade, me onehe umur hidup. Mango'aya di ndra'ugö. Padahal dödö da mena mege lö tabantu ia. Ena'ö alua mai halöŵönia, ma börö me no sala, tafuli taero. Lö, manandrawa. Ha, mai, mai fusi. Baik, ada ya. Fayawasa, ba falö tödö. Kesombongan dan kebebalan. Ada nifotöi fayawasa, no tabahas ba zinga. Yo, ina ayo tu. Fayawasa, menganggap dia lebih dari yang lain. Loh, masih coba. Itu kebebalan. Nah, ila nifotöi kebebalan. Balik lagi falö tödö. Tenga sebenarnya falö tödö, nifotöi bebalan. Bebalan dan fa'abe'e hö. Fa'abe'e dödö. Noda-noda ndrofö. Nikhoi Wilato. Lö berubah. He ila-ila sarai, na no imane, da'a. Abe'e sibeku. Falala-lala bang. Isi suhi bang. Lö. Da'a sa zi sökhi. Sila da'a sa zi sökhi. Launa dole bang da'a. Mola khömi tana dani faluna. Lö. Da'a. Dania. Sabe, tado, abe, abe bakha. Kira-kira. Ba i'otarai. Moroi bakha, ba iŵa'ö ayat 3. Fefu zi lö sökhi andrö, ba moroi bakha i'otarai, ba ita'unöni. Jadi, amuata nidunö-dunögu no mege. Ba imane, "E ibu, na sasai zui dania ba mangefa horö." Ya, memang itu bagusan. Na sasai dania. Sengaja saya lakukan. Imane ita'unöni ita. He no abu-abu no ta'ehaogö tanö baero no mege. Ta'onukha baru si sökhi. Tapi na masih sosok dada no mege. Da'a zora ia fa'aurida. Börö da'ö, ba daroma Lowalangi ma'ökhö andre. Da'ö zi oföna ta'ehaogö moroi bakha. Da'ö niadara-dara khö So'aya Yesu, ya. Ihaogö dödögu andre So'aya. Hana mai mai fuse khö ndra'o andre mangandrö. Hana mai fuse khö ndra'o andre hokhafö. He So'aya, hana mai fuse khö ndra'o andre So'aya, fayao. Hana mai fuse khö ndra'o andre So'aya, ba. Tenga dödögu ba malosi lösöli. Aukhu dödögu khö ndra'o, afökhö dödögu khö ndra'o. Ihaogö dödögu andre So'aya. Ba abölö'ö ndra'o So'aya, ena'ö göi tola ube'e zumange, ba lö olifu ndra'o göi So'aya, ba omasi'ö satua göi So'aya, zatuagu andrö, andrö mata zatua na bapak, na khögu atö darua tö. Samösa bapakku, samösa mama mertuaku. Darua tö tabu zaman, falali-lali. Ba mungkin so zaman, ibu no fato khögu nasa, ah, oya, ai utuh, oi, oi, lö mana si mate zamosa. Harajakiu göi. Lö fato ira masa jene. Ada sa, Lo jangan, Bu, diskon 50% khögu. Ah, darurat. Oh, mate zi darurat. Iya, ada bisa waktu, darurat, darurat. Ta'omasi'ö ira göi. Irege fa'auri da'ö göi. Fa'auri si tobali howu-howu. I'otarai moroi ba keluarga. Numalö Yesu, numalö ita. Namanya gadis. Satunya kiri sohetan. Iya. Ada ketua komisi KPA dong, iya, iya. Hah? Anggota komisi perempuan. Cek lagi namanya dia. Siapa sana? Oh, wakil ketua pemuda. Si sama sana? Ah, tuka sangolongu-longu amela di kemana? So bersihkö gereja, tenga gereja nibersihkönia. Ibersihkö wehedenia. Bersih di dalam, awena bersih.